Paraguay oreco, hetan ba ponan de yeyaiba. Upebare, que se llamó Hañemu ba iguazubebana, coñendere coja. Esto es Mitos y Leyendas de la Naturaleza Paraguaya. Y en esta ocasión les voy a contar la romántica leyenda del Samú o palo borracho. El palo borracho, conocido en guaraní como Samú, es una especie originaria de Sudamérica y es uno de los árboles más llamativos de toda la vegetación chaqueña y de nuestro país. Por la llamativa forma de su tronco, por las enormes espinas que tienen en su tronco, también por sus enormes flores amarillentas y también por los frutos que revientan en suaves algodones. Pero además, este árbol cuenta o está vinculado con una hermosa historia que les voy a contar ahora. Cuenta la historia que en una antigua tribu de la selva guaraní vivía una joven muy bella, quien tenía muchos pretendientes, pero ella solo tenía ojos para un valeroso guerrero, de quien se enamoró e iniciaron un hermoso romance. Fueron muy felices hasta que este romance se interrumpió cuando los guerreros, entre ellos su enamorado, tuvieron que partir para una guerra contra otra tribu y ya no regresaron. La joven quedó desolada, ahogada en la más profunda tristeza, hasta que un día decidió adentrarse en la selva y dejarse morir de pena, hasta que unos cazadores la encontraron muerta en medio de unos hierbales o pastizales. Estos sujetos decidieron llevarla a la comunidad, pero al intentar alzar el cuerpo, notaron que el cuerpo estaba pegado al suelo. Y de los brazos nacían ramas y de sus dedos unas bellísimas flores. De todo esto, los hombres salieron muy asustados, huyendo hasta la aldea. Días después, otro grupo quiso cerciorarse de este hecho y se adentraron a la selva en busca de la muchacha. Sin embargo, en el lugar solamente encontraron un vigoroso árbol con flores blancas. La muchacha se había convertido en un Samú. En Paraguay contamos con dos distintas especies de Samú. Está la especie con las flores amarillentas o blancas y las especies con flores rosadas. Según la leyenda, la especie con flores blancas o blanquecinas simboliza a las lágrimas que derramó la jovencita por la pérdida de su gran amado. Y las flores rosas simbolizan a la sangre del guerrero. El palo borracho o Samú ha tenido desde siempre una simbología asociada a la mujer, por lo menos para los pueblos originarios de Sudamérica. Espero que hayas disfrutado de esta historia y nos volvemos a encontrar en un próximo video con otra interesante y fascinante leyenda guaraní. ¡Nos vemos!